Halo, kembali lagi dengan Ade Mungil Baby Shop. Di sini aku mereview salah satu produk yang kita jual, yaitu susu almond Avis Life. Dia ada 6 varian rasa, yaitu ada strawberry, original, guava, banana, dan ada 2 rasa yang spesial, yaitu Italian Mocha dan Fresh Vanilla. Karena Italian Mocha dan Fresh Vanilla termasuk rasa terbaru dari susu almond. Nah, susu almond ini termasuk salah satu alternatif bagi para mami yang mau meningkatkan ASI tapi alergi sama susu sapi. Nah, di sini Avis Life menghadirkan susu almond. Di sini terbuat dari bahan alami yang 100% natural. Di sini udah ada bacaannya ya. Dan susu ini beratnya 200 gram, sudah berlogo halal dan sudah boleh diedarkan oleh Depkes RI. Susu almond Avis Life ini harganya Rp39.900, jadi benar-benar terjangkau dan murah banget. Dan ini bagian belakangnya. Di sini bisa kita lihat ya bahwa Avis Life susu almond ini sebagai pelancar ASI, mengandung nutrisi serta vitamin A, C, dan E, tinggi kalsium, vitamin B kompleks, sumber energi, dan kekebalan tubuh. Di sini sudah ada tanggal expirednya, jadi nggak perlu khawatir karena takut expired. Dan satu lagi ada Avis Life susu bubuk kedelai, kacang hijau, plus daun katuk. Untuk ini rasanya royal coklat dan ini termasuk rasa terbaru juga ya dari Avis Life susu bubuk kedelai. Ini juga sama seperti tadi, 100% natural, beratnya juga sama-sama 200 gram, berlogo halal, sudah boleh diedarkan dari Depkes RI. Dan ini untuk bagian belakangnya yang penasaran. Nah, untuk susu bubuk kedelai ini mengandung asam folat, tinggi kalsium, tinggi protein, vitamin B kompleks, multivitamin, dan lancar ASI. Serta karena dia kedelai, jadi dia rendah lemak dan kaya serat dan tidak menimbulkan alergi laktosa. Di sini juga ada tanggal expirednya. Untuk susu bubuk kedelai ini harganya Rp32.000. Nah, jadi Avis Life itu ada 2 macam, yaitu susu almond dan susu bubuk kedelai. Dua-duanya sudah bisa dilihat di toko online kami. Harganya juga sudah ada. Segitu aja review dari aku. Untuk kalian yang berminat, sudah bisa dicek di Ade Mungil Baby Shop. Terima kasih.